Una welcome to our channel. My name still remain Comrade Emanadi. Today, we come with a news of prison break for Suleja, for inside the Niger State. The news wey government tell us say na wetin happen wey make inmates, prisoners escape from prison be say the rainfall, na rainfall come scatter fence, scatter prison, scatter everything. E come make 190 people escape from prison. I come dey ask, how can rainfall scatter prison? Prison, maximum prison for that matter. Na maximum prison for that matter. I ask, how can maximum prison break in that extent? Maximum prison, maximum prison for Niger State break, just break because of rainfall, come break am. Eh? Just break. 119 people escape. Nigeria, they dey use us catch cruise. So they use us catch cruise for this Naija. The government go use us, just dey use us catch cruise. Eh? Can you imagine? Say prison break. If na South East this prison, I could remember the last time one prison break for Imo State. The police head, the police boss, maybe the IG of police, come dey Abuja, dey talk say e don even mention people wey scatter the prison. But you know, Buhari, then president of Nigeria, wey dey Saudi Arabia, come talk say na one certain kind person, na one kind group na him scatter the prison. But this one dey talk say na rainfall, na rainfall scatter prison. My brother, my sister, my country people, wetin una fit talk for this kind thing? Una fit believe this story? And also, make no say government no dey right o, they are right o, because na dem dey give us wetin dey happen. But if na for Igbo land this thing happen, this thing go be so. They go talk say na rainfall. Even if na rainfall, they go talk say na rainfall. Eh? Today be the first day wey you dey follow us. Drop your comment, drop your comment below. Eh? Here you don hear wetin dem talk, you don hear wetin the government talk. The government fit dey right too, I no know. But I wan make you drop your comment, drop your comment below and follow us. Like our video, follow our video, share so that you can get to other people. Thank you very much. I still remain Comrade Emanadi. Follow our platform. Thank you. Subscribe to our YouTube channel. Thank you.